Psalm pięćdziesiąty piąty. Przewodnikowi chóru, z grą na strunach, pieśń pouczająca Dawida. Boże, nakłoń ucha ku modlitwie mojej, a nie ukrywaj się przed błaganiem moim. Słuchaj mnie uważnie i odpowiedz mi. Miotam się w żalu moim i jęczę. Z powodu głosu nieprzyjaciela, z powodu ucisku bezbożnika, bo na mnie zwalają zło, a w gniewie na mnie nastają. Serce drży we mnie. Opadł mnie lęk przed śmiercią. Bojaź i drżenie nachodzi mnie i groza mnie ogarnia. Rzekłem, o gdybym miał skrzydła, jak gołębica, Chętnie uleciałbym i odpoczął. Oto uleciałbym daleko, zamieszkałbym na pustyni. Szybko poszukałbym sobie schronienia przed wichrem gwałtownym i przed burzą. Zniszcz, panie, pomieszaj ich języki, gdyż widzę gwałty i właśnie w mieście. Dniem i nocą obchodzą je po Jego murach. A jest w nich niegodziwość i ucisk. Jest w Nim zguba, a z placów Jego nie ustępuje ucisk i oszustwo. Bo to nie wróg mnie lży. Co mógłbym znieść, nieprzeciwni mój wynosi się nade mnie, mógłbym się przed Nim ukryć, ale ty, człowiek równy mnie, powiernik mój i przyjaciel, z którym mieliśmy wspólne słodkie tajemnice, do domu Bożego chodziliśmy w tłumie. Niech ich śmierć zaskoczy, niech żywcem wstąpią do krainy umarłych, bo złość ich w ich siedzibie i pomiędzy nimi. Ja do Boga wołam, a Pan mnie wybawi, Wieczorem, rano i w południe narzekać będę i jęczeć, i wysłucha głosu mojego, wybawi duszę moją, obdarzy pokojem od napastników, choć wielu ich jest przeciwko mnie. Bóg usłyszy i upokorzy ich, On, który panuje od wieczności. Nie ma bowiem u nich poprawy. Nie boją się Boga. Podniósł rękę na przyjaciół swoich, pohańbił przymierze swoje. Gładsze niż masło są usta jego, ale wrogość jest w sercu jego. Miększe niż oliwa są słowa jego, ale to miecza obnażone. Zrzuć na Pana brzemię swoje, a On cię podtrzyma. On nie dopuści, by na zawsze zachwiał się sprawiedliwy. Ty Boże strącisz ich w dół zagłady. Ludzie krwawi i zdradliwi nie dożyją połowy dni swoich, lecz ja ufam Tobie.